พวกเรากลับที่ได้ครับเดี๋ยวผมเช็คคำตอบนิดหนึ่งกลุ่มไหนที่ไปไม่ถึงไหนเลยนะกลุ่มชนะเลิศช่วยยกมือหน่อยไปไม่ถึงไหนเลยโอเคนะดีมากนะครับคือไม่ได้แม้กระทั่งอันดับหนึ่งเลยนะแสดงว่าซื่อสัตย์นะกลุ่มไหนที่ไปได้1 อันดับยกมือ2 อันดับ3 อันดับโอเค4 อันดับ5 อันดับโอเค1 2 3โอเคนะสาเหตุที่บอกนี้เพราะว่าตอนแรกเราบอกโจทย์แล้วไงนะครับโดยตรรกะเนี่ยไม่ควรจะเห็นพ้องต้องกันนะยกเว้นว่าเราปฏิบัตินะหรือเราหรือว่าเป็นเคสนะครับเป็นทำไปให้หมดเวลานะครับแต่ถ้าเราจริงจังเนี่ยนะโอกาสที่จะได้1 หรือ 2 หรือ 3ก็ยากครับฉะนั้นตรงนี้เป็นเพราะอะไรอันนี้ย้อนกลับมาก่อนนะครับสาเหตุที่กิจกรรมนี้ให้ทำเพราะว่าไม่ควรจะได้คำตอบแต่อยากให้เราแต่ละคนแสดงความคิดเพื่อว่าเราจะได้เห็นว่าเรามีกรอบความคิดยังไงแล้วเดี๋ยวพอเข้าเรื่อง critical thinking จะได้เสริมใช่ไหมครับแต่ว่าโอกาสที่จะได้ consensus ยากเพราะอะไรครับลองเดาสิเพราะอะไรเอ่ยเชิญครับเพราะอะไรครับ1 มุมมองต่างกันดีมากเพราะอะไรครับดีครับdefine คำว่าชอบต่างกันใครชื่อในการชอบต่างกันดีมากมีอะไรครับเชิญครับมีประสบการณ์ที่ไม่เหมือนกันทำให้เขาคิดเองออกมาในคนละแบบกันประสบการณ์ที่เราเคยได้ทำมาดีมากมีประสบการณ์ที่แตกต่างกันดีครับมีอะไรครับเพราะว่าเราบอกว่าความชอบถูกไหมฉะนั้นเนี่ยความชอบก็เป็นเหตุผลของแต่ละคนนะเราไม่ควรจะชอบเหมือนกันในเหตุการณ์เนี้ยมันเป็นเคสใช่ไหมครับเราไม่ควรจะชอบเหมือนกันไม่ได้เรื่อง personal ของเราแต่ละคนนั้นโดยหลักแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรได้คำตอบแต่เป็นไปได้ไหมในชีวิตจริงของเราไปกับเพื่อนบางทีเหตุการณ์เดียวกันเห็นไม่เหมือนกันแล้วก็ถกกันบางทีก็ถกกันปณีประนอมบางทีก็ทะเลาะกันนะเป็นไปได้ไหมในชีวิตจริงที่เราเหตุการณ์เดียวกันเห็นไม่เหมือนกันนั่งคุยกันบางทีก็โกรธกันไปก็มีบางทีก็เสียเพื่อนไปก็มีบางทีก็เฉยๆดีกว่าใช่ไหมครับที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าความจริงของเราแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับออสการ์ไวล์ก็บอกว่าความเป็นจริงของ2 คนจะแตกต่างกันมันขึ้นอยู่กับเรามองจากมุมไหนจากความเชื่ออะไรจากค่านิยมอะไรนะครับแล้วทางออกทำยังไงทำไมดีครับมันก็เกิดมาไม่เหมือนกันแต่กล่าวก็ไม่เหมือนกันทางออกก็คือที่มาที่เราจะมาพูดคุยกันว่าถ้าอย่างนั้นเรามีกรอบดีไหมนะครับกรอบที่เราเรียกว่า critical thinking นะครับเป็น1 วิธีนะไม่ได้เป็นกรอบทั้งหมดที่เราจะต้องใช้ในการคิดในการดำเนินชีวิตครับเดี๋ยวผมมีวิดีโอคลิปเรื่อง critical thinking นะเช่นกันเดี๋ยวส่งลิงก์ไว้ให้ตอนหลังกลับไปดูซ้ำได้นะแต่ตอนนี้เป็นการเทสภาษาอังกฤษนะครับ critical thinking นี่5 นาทีพวกเราช่วยกันนะดูเสร็จแล้วช่วยกันประมวลซิว่า key message ของ critical thinking ที่เราบอกว่าเป็นทางเลือกทางหนึ่งในการที่เรามีความคิดที่แตกต่างกันมานั่งคุยกันเนี่ยมันคืออะไรนะครับนั้นก็ผมกำลังชั่งใจอยู่ว่าถ้าไม่ปิดไฟจะโอเคไหมหรือปิดไฟจะดีกว่าเป็นแอนิเมชันปิดไฟแล้วกันครับต้องนะดูวิดีโอคลิป5 นาทีเนี่ยเขาบรรยายคำว่า critical thinking ค่อนข้างง่ายนะครับภาษาอาจจะชัดเจนหน่อยนะแล้วก็มีกราฟิกภาพดูเสร็จแล้วลองช่วยประมวลความเข้าใจของเราในแต่ละกลุ่มนะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไม่ต้องพรีเซนต์ดูเสร็จเข้ากลุ่มขึ้นกระดาษว่าเท่าที่เราเข้าใจ critical thinking จากคลิปนี้เนี่ยคืออะไรนะครับ Give someone a fish and they'll eat that day. Teach them how to catch a fish and they'll never go hungry. Proverbs like this remind us how learning skills helps to move us towards self-reliance. This is never more true than with critical thinking. Memorize the solution to a problem and you may master that particular problem. Improve your critical thinking and you'll give yourself the tools to create your own effective solutions to a multitude of unfamiliar problems.
Critical thinking refers to a diverse range of intellectual skills and activities concerned with evaluating information as well as our own thought in a disciplined way. When we're willing and able to examine our own capability as thinkers, acknowledging problems and weaknesses, this can help us refine our thought processes so that we learn to think and assess information in a more comprehensive way that increases our ability to identify and reject false ideas and ideologies. Critical thinking isn't just thinking a lot. A person may spend a great deal of intellectual energy defending a flawed position or pursuing a question that actually needs reformulating before progress can begin. If they never examine possible flaws and biases behind their approach, that's not thinking critically. We must want to be better at thinking, to pinpoint and minimise any biasing influence on our thought from culture and upbringing, to seek out and be guided by knowledge and evidence that fits with reality, even if it refutes our cherished beliefs. Indeed, when we think critically, beliefs tend not to be cherished, but held on the understanding that if they're shown to be unfounded, a change of position is the most appropriate response. Critical thinkers cultivate an attitude of curiosity and eagerness to widen their perspective and broaden their knowledge, and they're willing to do the work required to keep themselves properly informed about a subject. They recognise that explanations must actually explain and be testable to be worthy of serious consideration, and that legitimate theories clearly define the circumstances in which they'll concede defeat. Critical thinking embraces scepticism. Scepticism doesn't mean an indiscriminate rejection of ideas, as some mistakenly believe. It refers to doubting and suspending our judgment about claims with which we're presented, so that we don't simply accept claims which might be unjustified, but first take the time to understand them, examining the reasoning and possible assumptions and biases behind them. Reasoning behind factual claims should be based in sound, consistent logic, not on emotions and social pressure, because the truth value of factual claims isn't determined by the emotion that accompanies them, or the fact that they may be believed by certain social groups. Sometimes people try to persuade us that reason has no value, but that's an untenable position. Arguing against reason is cutting off the branch on which you sit, using the very thing you're dismissing in order to construct a case against it. Reason has an intrinsic role in the decisions and judgments we make as we negotiate our way through life, whether they be momentous or trivial. If a particular line of reasoning is flawed, what will increase our understanding? Dismissing the value of reason or looking honestly at the flaws? A lack of respect for reason or evidence, or any number of obstructed character traits, will sabotage one's capacity for critical thought. One of the biggest barriers to critical thinking is an unwillingness to see complex issues in anything other than black and white terms. If one sees only two options when more exist, this constitutes a false dichotomy. Consciousness is often presented as something that's either an eternal, immaterial entity or reducible and identical to brain states, when in fact there are various other positions. Many divide people into those who accept evolution and those who believe in specific gods, when these categories are not mutually exclusive. If we think in false dichotomies, we'll tend to draw false conclusions. For example, by judging that if option A is false, option B must be true. We may also misrepresent others by wrongly assuming that if they don't hold attitude X, they must hold attitude Y. Black and white thinking often reflects an underlying reluctance or refusal to deal with the uncertainty that results from complexity and an absence of definite answers. But leaping to flawed conclusions because you can't tolerate the ambiguity of not knowing is not about truth or curiosity, but comfort. The critical thinker can handle uncertainty, preferring to be aware of their own areas of ignorance, and they can wait for valid evidence and evidence-based answers. Critical thinking provides each of us with the keys for unlocking our own intellectual independence, leaving us willing and able to explore and solve problems for ourselves. It moves us away from rash conclusions, mystification, and a reluctance to question received wisdom, authority, and tradition. It moves us towards intellectual discipline, the clear expression of ideas, and the acceptance of personal responsibility for our own thinking. Communities in which individuals are eager to acquire and apply the best knowledge and reason in all fields, and willing to acknowledge and correct flaws in their own thinking, are better equipped to create more profoundly effective solutions to the challenges we face in living and living together. When we teach and encourage critical thinking, we empower individual lives and invest in our collective future.